Poj Qhe, koj nyob qhov twg lawm tuaj tos kuv tam sim no. Kuv yuav thov koj lub dag lub zog tuaj coj kuv mus lawm ntuj txiag teb tsaus. Kuv yuav maj mus lawm toj tuag tshaib daws tuag nqhis, toj kab ntsuab daws kab ntsig. Kuv yuav rawm maj mus raws luag ntsuj tub ntsuj nyab sai sai no, tsam luag ho mus dhau lawm cuaj plag teb yim plag toj lawm lauj. Thaum Ntxoov Yias txheev tag nrho li no ces tus Poj Qhe txawm ya dawb lawv lias dawb lawv lias tuaj txog ntua. Poj Qhe, koj cia li coj kuv kev mus tam sim no, tsam wb yuav mus caum tsis cuag luag lawm. Pom tus Poj Qhe ya dawb lawv lias dawb lawv lias mus ua ntej ces Ntxoov Yias thiaj li caij kiag tus txiv nees huab cua caum lawv liag qab mus. Tus Poj Qhe thiab Ntxoov Yias nkawd thiaj li ya ceev nrooj mus caum tau nkaus Tub Keeb thiab Lig nkawd. Thaum tus Poj Qhe thiab Ntxoov Yias nkawd mus raws tau Tub Keeb thiab Lig nkawd lawm, Tub Keeb thiaj li hais rau Lig hais tias, Lig, wb kav tsij tsuag tsuag, zoo nkaus li muaj neeg tuaj caum wb lawm tiag. Ces Ntxoov Yias txawm tuaj caum tau nkaus nkawd. Tub Keeb thiaj li quaj thov hais tias, Txiv ntxawm, kuv tsis pub Lig nrog koj rov qab mus lawm. Ntxoov Yias thiaj li hais rau Tub Keeb hais tias, Me tub, koj yuav coj tsis tau luag poj luag sev mus li os. Koj twb tsis tau muaj puav pheej dab tsi hais tias koj yog luag txwj luag nkawm li ne. Yog ua li cas koj thiaj li yuav yuam kom luag nrog koj khiav ua ke tuaj mus li no? Koj tsis ntshai hais tias koj twb yuav raug teem txim no los me tub? Tub Keeb thiaj li teb ntxiv hais tias, Txiv ntxawm, Lig wb twb tau ua nkauj ua nraug wb twb sib hlub heev. Tsuas yog luag lub siab tsis ncaj es luag cia li tuaj txeeb Lig ntawm kuv mus lawm xwb, mas kuv yeej yuav coj kom tau Lig nrog kuv mus xwb xwb li. Yog koj tsis ntseeg no los koj sim nug Lig seb. Ntxoov Yias thiaj li nug Lig hais tias, Me ntxhais, puas yog koj yeej txaus txaus siab mus, los yog Tub Keeb yuam koj mus xwb? Lig thiaj li teb rau Ntxoov Yias hais tias, Txiv ntxawm, kuv yeej muaj kuv kev nyuaj siab txaus lawm. Tub Keeb thiaj li yog kuv tus txij tus nkawm lawm xwb. Kuv yuav nrog Tub Keeb mus es kuv yuav tsis nrog koj rov qab lawm nawb. Es koj yeej meem mus hais rau luag hais tias kom luag tsis txhob quaj quaj, es luag yeej meem npaj. Txiv ntxawm, kuv yeej muaj kuv kev nyuaj siab txaus lawm. Tub Keeb thiaj li yog kuv tus txij tus nkawm lawm xwb. Kuv yuav nrog Tub Keeb mus es kuv yuav tsis nrog koj rov qab lawm nawb. Ntxoov Yias thiaj li rov qab ua tib zoo ntxias hais tias, Me ntxhais Lig, koj txawm yuav tu siab npaum li cas los kuv thov kom koj rov qab mus ua tib zoo hais ib lo lus kawg rau koj tus txij tus nkawm tso nawb mog. Koj puas paub hais tias tam sim no ces luag yeej hlub hlub nco nco koj, luag yeej quaj quaj plhws ntshis koj lawm xwb. Me ntxhais, yog koj tsis kam mus ces ntshe kuv yuav tsis yuam roj sua neev rov. Kuv twb pom xeeb tuaj txog lawm, ces kuv yuav coj kom tau koj rov qab mus raws li luag tej lus thov. Lig thiaj li rov qab teb ntxiv rau Ntxoov Yias hais tias, Txiv ntxawm, kuv tsis mus lawm. Kuv mus los luag twb tsis hlub kuv es luag niaj hnub cem cem ntaus ntaus kuv xwb. Ces zaum no kuv yuav ua ib siab nrog Tub Keeb mus lawm xwb os. Thaum Ntxoov Yias muab cov lus no xa los rau saum neej no, ces tsuas hnov Lig tus txiv mas quaj tas zog tu siab tas zog, ho hnov Lig niam thiab Lig txiv nkawd ces yeej quaj quaj hu hu tas zog xwb. Ntxoov Yias thiaj li rov qab hais ntxiv rau Lig hais tias, Me ntxhais Lig, kuv twb thov koj tas no lawm, es koj txawm yuav tsis nrog kuv rov qab mus tiag tiag li los? Zaum no ces kuv thov koj ua zaum kawg, es thov koj rov qab mus hais ib lo lus tu moo rau koj niam koj txiv koj neej koj nus tso. Vim hais tias koj cia li khiav tuaj mus lawm ntsiag to li no es koj txawm yuav tsis muaj ib lo lus yuav hais tseg rau lawv li los? Thaum Ntxoov Yias hais lus xaus li no ua rau Lig quaj rhev tam sim. Ua cas kuv txawm yuav tseg kuv niam kuv txiv kuv neej kuv nus lawv tiag tiag li os? Tam sim ntawd lawv cov uas tuaj zov Lig lub cev saum neej no, ces lawv txawm pom Lig ob teev kua muag ntws ntshiab si los. Ua cas kuv txawm yuav tseg kuv niam kuv txiv kuv neej kuv nus lawv tiag tiag li os? Tam sim ntawd lawv cov uas tuaj zov Lig lub cev saum neej no, ces lawv txawm pom Lig ob teev kua muag ntws ntshiab si los. Lig thiaj li tso plhuav Tub Keeb txhais tes, thiab hais rau Tub Keeb hais tias, Tub Keeb, koj ua siab ntev nyob tos kuv ntawm no, es cia kuv khiav khiav rov qab mus hais kuv niam thiab kuv txiv kuv neej kuv nus lawv ib lo lus tso, es kuv rov qab tuaj txog no ces wb mam li ua ke mus nawb. Tub Keeb quaj quaj, Tub Keeb thiaj li hais rau Lig hais tias, Lig, koj mus no ces koj maj maj nawb, kuv mam li nyob ntawm no tos koj. Thaum Lig tig hlo tab tom yuav nrog Ntxoov Yias rov qab los mus xwb, ua ciav Nyuj Vaj Teem twb tso neeg tuaj muab Tub Keeb vij vog, muab Tub Keeb ntes coj mus teem txim lawm. Haj yam ua rau Tub Keeb quaj hu tas zog, los luag tsuas coj nws mus nrawm nroos. Tig mus saib ces Lig twb mus deb zuj zus lawm xwb. Tam sim ntawd Ntxoov Yias kuj nqis neeb los lawm thiab, sawv daws mam li tig zom zaws mus saib Lig, ces nws twb rov qab hnov lawm. Sawv daws mas zoo siab tas zog, ho saib Lig tus txiv thiab Lig niam pog txiv yawg lawv los yeej zoo siab kawg nkaus li. Thaum ub nyob rau Ntxoov Yias lawv lub zos, ces txawm muaj ob tug kwv tij ntsuag. Ob tug kwv tij no los nkawd kuj muaj poj niam lawm. Tus tij laug tseem tsis tau muaj ib tug me nyuam li. Tus kwv txawm teb hais tias, Tij laug, Yog wb mus no rau tom zos wb ntsib thawj thawj tug neeg tuaj mus dhau kev no ces cia rau kuv them se lawm na. Tus kwv hais li no ces nkawd txawm ho los. Nkawd los txog rau ntawm ib ntu kev, tus tij laug saib kiag rau pem qaum kev, ua ciav muaj ib co tsuag xyoob xyov leej twg muab tev tso pawg lug rau ntawm qaum kev. Ces tus tij laug txawm mus khaws kiag cov tsuag xyoob ntawd coj los ua khawv koob tsuag tsuag tag nrho, thiab ntuas ib co lus hais tias, Ub, yog leej twg tau tev cov tawv ntsuag xyoob tso rau ntawm no lawm, thov kom tus dab yug ncauj yug lo mus muab tus neeg ntawd coj mus them se rau xeeb teb xeeb chaw na. Hais li no tag ces nkawd txawm ho los. Ces thaum ntawd tus kwv tus tub uas muaj 6 xyoo ho tab tom tawm tuaj mus ua si. Ces thaum nws pom dheev tus kwv uas yog nws txiv ces nws txawm khiav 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 tuaj. Ces nws txawm yog thawj thawj tug neeg uas xub xub khiav tuaj hu tus kwv uas yog nws leej txiv ntag. Thaum no ces tus kwv poob siab nthav, xav zoj hais tias ua cas tseem yuav yog kuv tus me tub lawm thiab. Thaum tus kwv coj nws tus tub los txog ntua tsev, nkawd nyuam qhuav nyob zoj ib nyuag pliag li 5 nas this xwb, ces tus tub txawm cia li mob nthawv nthav tuag kiag lawm. Tam sim ntawd tus kwv chim siab heev, nws thiaj li yuav khiav mus qhia rau tus tij laug tso. Thaum tus tij laug mus txog tsev ua cas nws tus poj niam tab tom muab tau ib co ntsuag xyoob coj los hau tau ib niag lauj kaub tseem nyob hauv qhov cub. Tus tij laug thiaj li nug hais tias, Koj niam, tsis yog hnub no koj mus lov ntsuag xyoob los txog nram kev, es koj muab cov ntsuag xyoob tev tau ib niag pawg tso rau pem qaum kev los? Tus niam thiaj li teb hais tias, Yog kawg mas koj txiv. Twb yog koj pheej mus lawm tas li es tsis muaj zaub noj, kuv thiaj li mus lov ntsuag xyoob los noj xwb os. Thaum no tus tij laug mam li poob siab nthav. Tus tij laug thiaj li mus ntes kiag tau ib tug me nyuam nkauj qaib coj los tua, rau kiag tau ib tsum mov, hu kiag nws tus poj niam los nrog nws noj ua zaum kawg. Tus tij laug kev noj kev quaj los nws tus poj niam tsis paub. Tib pliag ntawd nkawd noj mov tag nyuam qhuav los zaum zoj ib nyuag pliag xwb, ua cas tus poj niam txawm cia li mob huam siav nthawv nthav tuag kiag tam sim ntawd lawm thiab. Thaum no mas tus tij laug chim los chim, quaj los quaj, ua cas txawm pom dheev tus kwv tab tom quaj quaj tuaj tshwm plaws ntawm tus tij laug lub qhov rooj. Tus kwv saib zoj ua cas tus niam tij ho tuag lawm thiab. Pom tus tij laug tab tom puag rawv ho quaj tas zog li. Tus kwv thiaj li hais tias, Tij laug, zaum no ces wb txiav txim siab yuam kev loj heev. Kuv tus me tub los nyuam qhuav tuag lawm thiab. Kuv thiaj li tuaj qhia rau koj no ua cas niam tij ho zoo li no lawm. Muaj ib hnub ces tus kwv tus poj niam txawm mus saib niam tais yawm txiv. Nws mus txog rau puag nram Nplog ib lub liaj. Nplog muaj ib tug phaw twm mas nrau nrau neeg heev li. Thaum tus poj niam mus dhau plaws xwb ces tus phaw twm tawm plaws hauv lub pas hawv hauv los, ya loo mus muab tus poj niam nrau ncaws ob peb teg kub, pom tus poj niam mas pov rhawv rhees xwb, ua rau tus poj niam tuag kiag ntawd lawm. Ces neeg thiaj li los mus qhia rau tus kwv. Thaum tus kwv tuaj txog, mas nws chim thiab quaj heev li. Tus kwv thiaj li hais rau tus tij laug hais tias, Tij laug, tus Nplog ntawd phem kawg nkaus li. Nws tus twm twb nrau yus tus neeg tuag lawm los nws tseem ua heev kawg li. Kuv qhia rau koj ua tij laug paub na, ib ntsis no tso, kuv mam li mus kwv kom tau Nplog tus twm puag nram liaj nrad coj los ntawg rau koj niam ntxawm xwb xwb mas thiaj tag. Ces tus kwv thiaj li tawm mus sab nraum zoov, txias kiag ua ib tug tsov, ya loo mus rau puag nram liaj yuav mus kwv Nplog tus twm los ntag. Ib ntsis no tso, kuv mam li mus kwv kom tau Nplog tus twm puag nram liaj nrad coj los ntawg rau koj niam ntxawm xwb xwb mas thiaj tag. Ua cas tib pliag zoj li 30 nas this xwb, tus kwv txawm siv nkag tib tug tshee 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 ho ntshav mas lo liab vog, los txog tsev ces twb yuav tuag. Tus kwv thiaj li mam qhia hais tias, Tij laug, tej zaum wb raug dag mus kawm cov khawv koob no ntawm tus neeg yuam kev lawm. Ua cas kuv twb sim ob zaug rau zaum no lawm, puav leej tsis ua hauj lwm rau kuv. Kuv tsuas yees tau ua tej tug tsov me me xwb tsis muaj ib lub zog. Tus kwv hais li no tag, nws nyob nyob ib nyuag chim ntsaj ntsaj mob txaus ces nws txawm tuag lawm. Ces hmo ntawd thaum yav ib tag hmo ntawd neeg twb pw ntsiag tag lawm, tus tij laug mam li sawv los txias kiag ua ib tug tsov, ya loo mus txog ntua nram Nplog lub liaj. Tus tsov ya loo mus khawm nkaus tus twm hlab pas, ntxo kiag ob peb teg ntawm tus twm qab pob yeeb tawg tag, muab tus twm qhau vau nrov poog rau hauv av. Tus twm ob tuam ob tuam ka taw tid. Tus tsov nyooj lawm ib suab nrov nrov, yog qhia rau tus tswv Nplog hais tias, Koj tus nyuag twm uas nrau nrau neeg, ces zaum no raug kuv muab coj mus them se lawm.